Welcome to Fly with Odin. Today you can join me to explore Tham Leang Mountain and Bat Cave in Phetchaburi. In the first part of this video we explore Khao Tham Laeng by air with the Avatar. In the evening we return and look for the bats. There is quite a shocking surprise waiting for me. To stay in touch, please subscribe and turn on all notifications. To subscribe is free, but you will be able to find us again easy in this huge YouTube jungle. You can see ChaAm and the sea at the horizon. I would love to see you alike. That you've been lonely makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. And here is the Bat Cave. I'd let you slip by. We will come back later. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I'll sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by.
for which hole is wow? I don't know. I think it's small hole. The big one is not correct. I think ยังพี่ Guck mal, das konnten welche. Das sieht aus. Here, it's on der Nase. It's not big hole, You right? see where I'm flying? I not see. I have them. I can see them. Yes, I know it's many, right? And you cannot see the light from the drone? No. Oh, Why wear my glasses? Okay, I put my glasses. Wow. The drone Okay, stop. recovered. Why? Because my drone was falling. I hit the นู่นมันบินไปฝั่งนู้นนู่นมันออกมาจากรูนู่น Can come back? Okay. แต่ว่ามันไปฝั่งนู้นต้องไปไกลเยอะๆอยู่เต็มเลยแต่ว่าเราควรมันฝั่งข้างหลังอ่ะเนี่ยมันเป็นรูตรงนู้นหนูนึกว่าอีรูสองอันนี้แต่ไม่ใช่ต้องเป็นนู้น I follow the stream of bats. Can you see them? Just look at them. Hundreds of thousands come out of this hole. กำลังออกมาเยอะเลยออกมาเลยเห็นจะใช้เลนส์ซูมก็เลยมองเห็นแต่ว่าเสียดายมันไม่บินมาฝั่งเรานู่นมันกำลังเปลี่ยนทางนู่นไปฝั่งนู้นละไม่มันจะไปเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มนั้นไปฝั่งนี้กลุ่มนู้นไปฝั่งนู้นเนี่ยจะไปเป็นกลุ่มนู้นกำลังออกมาเต็มเลยนู่นนี่พี่เดี๋ยวมันแบ่งกลุ่มกันไปนะเห็นนะนู่นแบ่งกลุ่มกันไปฝั่งนู้นนู่นis a group is go is not the same way this hole here hole is hereจริงๆถ้าเราไปยืนนู่นฝั่งนู้นแต่ว่าพี่เห็นวะแสงมันสวยมากเนี่ยเราสูงไม่พอดิฝั่งเราสูงไม่พอไม่ใช่ทะเลไม่มั่นใจเหมือนกัน Oh ja, guck mal, da kommt immer noch mehr. เขามองไม่เห็นเหรอ เอ้า หนูถ่ายวิดีโอไปตั้ง2 นาทีแล้วนั่งหลับอ่ะหนูถ่ายไป2 นาทีแล้วนู้นนี่เป็นสายเลยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเป็นหมื่นตัวชัวร์เนี่ยมันแบบจะเป็นกลุ่มออกมาจะออกมาเป็นชุดแบบมันก็เหมือนกับคนนะคนที่อยู่ด้านหน้าก็ออกมาก่อนดูพวกมันก็มีลูกออกมาจากข้างบนนี่มันตรงนั้นมันเป็นรูเนี่ยมันเป็นรูมันไม่ใช่มีรูเดียวนะมี2 รูนะตรงนี้รูนี้ไม่ออกถ้าเราสูงถ้าฝั่งเนี้ยสูงกว่านี้หน่อยนึงจะเห็นสวยมาก
มันบินเล่นกันเลยอะ If you want to stay with us, click on one of these thumbnails. Thank you for watching, and not forget to click like and to subscribe. I hope to see you in the next video.